Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al-Haiyatu Shari'iyya li Huquqil Insan e mojmuar tamam macayekh, ulama hazarat ókkol, biyaggúnore Allah bála rakók, beca beci cúkuriya adai gorir macayekh hazarat ókkol. Aziya 10 tarík, 8 mas, 2025, onorar bái Maulana Kabir Ahmad. Aziya Amerikar Donald Trumpe hoówan misá hotá hoiyé dé híyan, ar añára Ruáingar DG, Duktur Wakar sáb óite temporary DG Razauddin sáb óite itará duní zone hoówan misá ham faiyóre lotiyóre hoówan misá hotá hoiyé dé yíanor report fúnai diya zaibou. Foóila cúrur mazé Amerikar Donald Trump zibá asé, ibáye gotobaror mazé ham fail di híya 5 bosóror mazé 30,000 misá hotá hoiyé. Eboltor mazé ham faiyé lotiyóre aijjó hoówan mac óiye, 20,000 misá hotá hoiyé eboltor mazé yá. Héçe foóila cúrur mazé sobse awwalul gadar, awwal misá hotá honnán buli hoilé, yar agottún, ya Donald Trump faibar agottún zibá Obamar hókumot Joe Biden accíl, Joe Bidene Israilore bol diyóre Folostinor mazé kotole am goráiye dé hétolla bóliyóre fura alomor pablik ókkol tar loiyóre naras ói giyé goi. Búçor mamalar mazé zettór mazé Joe Bidenor partir rodde mukabelor mazé Donald Trump zettór mazé tíaiyé, Donald Trumpe bút faibolla bóliyóre fot gorí elan ki gorí diyé? Hóde añí duniyair mazé aman sai, añí cánti sai, hoijja fosad no sai. Israilor mamala Folostinor mazé ziín giya gorér, kotole am gorér, iínoré añí bondó goráiyum. Héen hoiyóre fot gorí elan gorí di félaiyé. Elan zettór mazé gorí di félaiyé, ab Joe Bidenor torfóttun, Obama tarar partir torfóttun zibá tíaiyé híba, hé honó dode Israilore bol diyóre baade fittir kotole am gorábar. Ar ze uçíbo teyó dode endilla kotole am goríbo dé eri, gura gura masum bocca ókkol kotol goríbo dé eri. Héen hoiyóre baade fittin taráre bút no diyóre Donald Trumpore bút di. Híte bút fai bottor héene haftar bútore baade Joe Bidene Obamar hókumote ze ostoro, ze hátiyar, bicalo hátiyar ókkol ziín Israilore no de, iín iti diya cúru goijjé. Haza awwalul gadar, haza awwal misá hotá híyana. Toi ite ham faiyé lotiyóre ya 20,000 misá hotá híte hoi félai kiyólla, ya ekkán ak goríyore hítattu bicí mata forer, duniyair mazé larái soledde tolla bóle, fottí zaga ba zaga tattú cíyak gorí diya foredde, hétolla bóliyóre tar hotáye bicí ór, misá hotáye bicí ór. Hétolla bóliyóre ya hítar misá hotár siriyas lombor giyé dé, hé, 20,000. Allahu alam, 5 bosór furaite furaite baade fittin hola koi zagói. Almuhim, Amerikar Donald Trumpor híyantu faila. Abe bolto, Ruáingga ókkolor DG Duktur Wakar sáb, Allah yarhamu, híba Ruáingga koumorore 10 bosór hókumot goijjé, Ruáingga ókkolore 10 bosór nafat dóijje. E 10 bosóror bútore íte kule hale en total miliyóre híte bana tinnán hotá hoiyé. Tinnán hotá hoiyé de yían ki buli hoilé, fottí zagar mazé, yar baade hotá no hoó. Ki hoiyé de? Híte bóle bicí bicí ham gorér, kessú hotá hoi farer, kessú hotá hoi no farer, tuáñra dhoóñr dhoóñr iPhone logói, héçe iPhone-or bútore asé. Faiba. Héen gorí híte hók hotá óileyo, misá hotá óileyo, híte fottí zaga bozaga hé tinnán hotá hoiyé diya. Abe bolto tar tinnán hotá híyanore, ene, tar 10 bosóror mazé fáisala dibolla bóliyóre híyanor mazé añára fáisalar mazé zai no fari. Zai no fari de kiyólla, aijjó report giya gorí nuaiyé de hétolla wá. Ite tinnán hotá hoil de 10 bosóror bútore ite Ruáingga koumore nafa dóriore gelgói. E tinnán hotá ki hók hoiyé de náki misá hoiyé de, híyanor mazé añára zai no fari. Abe bolte ite moribar fúañti fúañti zettór mazé, tar bái temporary DG Razauddin zettór mazé uiththé, tar kursir mazé zettór mazé boiccé, híte héne 3 din baade ekkán speech diyé, Rohingya koumor bácon diyé. Tó báconor mazé íte ki hoói felaiyé? Hoóde ói, yar age, te kursi boibar agiya. Hédinor 1 minit, 2 minitor age lóti óre híyar age zedún guzoijjé eri. Hér bútore tar báiye ónore 10 bosór hái felaiyé dé. Tó hoóde yar age zedún añárar activist ókkole, zedún murubbi ókkole ham goijjé buli hoór, ham hín ze ziyót goijjé híyan mazé táigiyé goi, zeçé foóñsa foittó, zeçé za foittó, zaga motabek no za. Hé hoiyóre uún beggúlunore misá banai felaiyé. Beggúlunore misá banaiyé de banaiyé uite tinnán hotá hoilde hé tinnán misá bani giyé. Kiyólla? Híte bicí bicí ham gorér buli hoiyé. Wakar sáfe kessú hotá hoi fare, kessú hotá hoi no fare, iPhone-or bútore asé. Tó iPhone-or bútore tó honikka tuwai no fa. Mane, abopoti hítar hé tinnán hotáre híte bicí bicí ham gorér hoiyé de hotá yíanore Razauddine, tar bái Razauddine temporary DG misá banai felaiyé. Héndilla óile uite 10 bosóror mazé en total miliyóre tinnán hotá hoiyé, tinnán misá hotá. E tinnán misá hotá hoiyóre Rohingya koumore nafat dóriyóre 10 bosór háiyóre gelgói. Zok. Aha, bebolto. Temporary DG Razauddin sáb, ya Razauddin sáb, ya Wakar sáb mori baade lóti óre temporary DG loiyóre ya hodin foijjonto óigiyé goi. Ho bosór óigiyé goi. Yían tuáñrar kintu beggún añáttu mane erai di di kelai. Gala bútore di hañtte hañtte gala di ana gori tuáñrar kintu tuáñra hísab gori loiba. De temporary DG boni de, ya ite hodin óiye de yían. Ab ite ekká hotá hom hoó. Hom hoó de tolla bóliyóre ite en total hotá hoiyé de 10,000 hotá hoiyé. 10,000 hotá hoiyé de héçe bútore, hé? 9,998 wán misá hotá, diyán hók hotá. Foóila ekkán hók hotá híte temporary DG faiyóre kursit boibar fúañti fúañti elan goijjé. Itará yar age bicí bicí ham goijjé de hí, ze ziyót goijjé híyot táigiyé goi, zaga motabek no foóñse. Waki hotá yían sóiyi hotá, hé? Híyan híte ekkán hók hotá hoiyé. Ya aiyóre, goto yíantu, 2-3 háfta age, baade fittin arekkán hoiyé. Yían ki hoiyé de? Hóde zeduggún Iurópor mazé asé, Amerikar mazé asé, oinno oinno decór mazé nationality fai félai de manúic ókkol, Rohingya ókkol asé. Manúic iíne honódin Rohingya koumolla ham nogoríbou, tará goillé noóibou yó. Te Rohingya koumor ham hontaráttu gorá foribó, ziín Arkanor bútore asé ar ziín Lajinor bútore asé, hítaráttu gorá foribó, hítara goríbo de, tarár ham tará goríbo de. Ar baáre zetará manúic ókkol asé, itará hítararé advisor di faribó de, guide gorí faribó de, mumkin uzai di faribó de. Yiáno hók hotá. Buijjó né? Toi héndilla óile Bárot decór mazé zeduggún lidar buli hoór, murubbi buli hoór, giya buli hoór, dosana buli hoór, iín beggún bokuwas, misá, Rohingya koumor awam maincóre, awam pablikore sók bandiyóre itará fesolat de. Hé hoiyé diya. Híyan to hók hotá. Toi ite Razauddine ham faiyé de héçe bútore, híyaloti aziya, Agost macór 10 tarík 2025 foijjonto eçé bútore 10,000 hotá hoiyé de héçe 9,998 wán misá hotá hoiyé, diyán hók hotá hoiyé, iín note goríba Rohingya zati ókkol. Rohingya koum ókkol iín note goríyore rakíba. Iín report zattú tattú no faiba. Buijjó né diya? Toi híte ebbar foóila cúrur misá hotá hoiyé de honnán buli hoilé, híte DG boithók loiyé de, DG kursi faiyé de, loiyé de, híte temporary buli hoiyóre, 6 mac buli hoiyóre. Buijjó né? 6 mac olla buli, 6 mac baade itattú Rohingya koumor bútore bút gorí ók, zikká gorí óibo ók, ar zonogone aksoriyote zaré sa, te DG kursi yián faito diya. Mamala hé no né, nizam sistem, kaida kanun. Hé? Yá híte 6 macolla buli hoiyóre, yá híte ho bosór ói gel goi. Yián foóila cúrur mazé awwalul gadar, awwalul misá hotá. Buijjó né, bái beradar ókkol? Yá, Allahu alom. Íte 6 macolla kiyá loiyóre, baade muúntu aró ho bosór Rohingya koumoré legam dóri, bola batka mari loiyóre, hodún misá hotá hoiyóre hái fele, hín one tuáñrar samne zaiyóre report diya zaibó. Yar baade yó añára Rezauddinolla keénko keén gorír? Nai de mottú aró hana mobala beci. Muakor galottú loiyóre añára rakkóconir galor mazé nodidde. Añára ehón pablike zodi, hé, no thuari dile mottor Rezaudinottún hámaha kursi yián lariyóre baade fitin tattú búthor maiddóme aizagói foribó, zonogonor maiddóme aizagói foribó. Yar baade yó añára ham híkka kán ózar. Rohingya Jomiyot Ulamar torfóttun mamala híyanolla añára fáisala kiyólla nodir? Nodir de kiyólla, muakor galottún Rohingya kouminoré loiyóre rakkóconir galot diya defán óibo de, hétolla añára ham yián nogorí de, córiyotor fáisala fúnaiyóre nodir de. Buijjó né? Hítar rodde mukabelar mazé ze manúiccín kursi híyanolla aá ói táikke, manúiccín rakkócín tú aró hóraf. Tar kursi híyanolla aá ói táikke de, Thunginna aá ói táikke, Nesolonga aá ói táikke, baade fitin tú, MP Sumonga aá ói táikke. Iín hítarattú ar ite házar gúna Rohingya koumolla behétor bála, itattú ite de muak Rohingya koumoré muakor dhól gorí loiyóre hái feledde. Mane, toi itar galottú zodi hári loiyóre zodi añára zodi utarar galor mazé dedde ói tákile, rakkóconir galor mazé defán óibo, hétolla añára nodidde. Hono nodonor motolob hono, ite hono gom hé hoidde noóiya, ite muak. Mogor ú rakkóconi etolla. Buzóne farfa thane kisi buzíli feliba. Buijjó né? Not gorí rakíba.